Godhog banyu mana udah jal ya? Wasin yo. Kalau mau mendaki, mau camping itu, kalau menurut saya yang paling utama itu penerangan ya kawan-kawan ya. Ini saya buat seperti ini ya. Ini aro panah ini. Aro panah. Nah, Bulu-bulu kok ngadeg kabeh. Ngadeg kabeh ini mengkoro kabeh. Assalamualaikum. masuk kata itu. Masuk kata itu. Sudah pagi kawan-kawan. Sekarang jam 5:30 ya. Terdengar di bawah situ, area situ. Oke kawan-kawan, kita sekarang perjalanan go home ya. Pulang dan sudah ada di pos 2 Lumpang. Seperti ini ya, ini rinjalin seperti ini. Nah, modelnya segini iki. Lau lincip-lincip, durinya itu loh mengerikan. Api unggunya bobrok, mantap sekali. Pakai mie kita. Oke, sudah mulai mendidih airnya. Sangat disayangkan. Hujan ternyata kawanku. Bisa terdengar ya ini. Sudah kemeltik. Pasrah. Bismillahirrahmanirrahim. Godhog banyu mana udah jal ya? Oke, mini. Ini nanti karena nggak ada tempat lagi ya, kita langsung tuang air di sini, air mendidih, langsung kita guyurkan di minyak ini aja langsung, ya, biar praktis. Makanya pakai sumpit atau pakai sendok bisa. Cocok aja. Di model ini wis. Kampus ini. Oke. Darurat seperti ini aja. Mie goreng, ini kan mie. Langsung kita masukkan air panas gitu aja. Ini cara simpel dan sangat sederhana sekali. Jangan lupa karena ininya sudah siap saji, kita minum dulu. Terus hujan, jadi api unggunnya itu di luar tenda kami. Akhirnya ya terpaksa ya kena air hujan itu. Tapi masih menyala. Saya sangat menyayangkan apinya untuk menghangat badan, menghangat malam. Terus bagaimana lagi? Alam. Kita belajar pasrah atas kehendak yang kuasa. Semua ini kan kehendaknya yang kuasa. Jadi tidak turun hujan. Bagus ini nyalanya ini, soalnya nih bara apinya itu bagus. Padahal ini kayu-kayu basah ini yang saya bakar ini. Sambil menikmati seiring berjalannya malam ya, kita santai-santai, kita sholat isya juga ya. Yes, nyantai sambil merenung sunyinya malam, suara-suara hewan-hewan malam di hutan.
merenungi nasib. Merenungi dosa ya, merenungi dosa kita, Masya Allah. Betapa kita itu selalu diberikan nikmat oleh Allah tanpa batas. Nikmatnya itu semuanya ini nikmat dari Allah. Aman ya. Wasin yo. Anu nih, sing kecawuk iki bumbu sing ndukur. Kan banyune jan, ono jan. Kan. Ono. Wasin. Banyak. Ojo. Airnya menetes. Tapi kalau untuk apinya aman ya. Kalau mau mendaki, mau camping itu, kalau menurut saya yang paling utama itu penerangan ya kawan-kawan ya. Lampu. Kalau bisa kita penerangan itu dari sore sampai pagi itu ada lampu yang menyala, itu lebih enak lagi. Kalau yang saya bawa tadi itu diantaranya, nah saya bawa ini ya, ini lumayan lah, ini satu. Kemudian juga saya bawa ini lampu seperti ini irit sekali, hemat daya. Kalau untuk anunya itu pakai ini apa, pakai power bank seperti ini, masih 88%. Power bank saya bawa 2, ini untuk HP ya, atau kan masih 94%. Kemudian saya bawa lampu seperti ini, lampu sweat ya. Nah, seperti ini. Kemudian juga saya bawa cadangan baterai. Nah, ini untuk baterainya ini ya. Nah, ya buat jaga-jaga lah. Jadi kalau bisa HP kita jangan sampai mati. Nah, ini kita cas nanti pakai power bank. Kalau untuk panjer-panjeran ya kita cukuplah pakai lampu sweat ini. 2 baterai sweat sampai pagi sudah bisa. Ini saya buat seperti ini ya. Ini arrow panah ini. Arrow panah. Nah, tujuannya apa? Tidak ada tujuan apa-apa sebenarnya. Supaya lebih nyaman saja. Tuh. Gitu kawan-kawan. Oke, mungkin sekian informasi untuk penerangan yang saya bawa ya, seperti itu ya. Semoga saja bisa menginspirasi kawan-kawan ya, bagi yang suka camping ataupun berpergian ataupun hunting. Ketika hunting di hutan kita kan bermalam juga. Kalau camping usahakan sampah kita simpan ya. Nah, seperti ini contohnya. Karena apa? Kalau plastik ini sulit untuk teruraikan, mungkin nggak bisa ya. Kalau daun bisa, tapi kalau plastik nggak bisa. Nah, jadi sulit sekali.
Maka kita usahakan kita taruh plastik, kemudian kita bakar. Contoh bakarnya seperti ini. Nah, ya kan? Kita langsung masukkan saja ke api unggun. Peluk. Nah, begitu kawanku. Itu kan mantap. Gerinya maruk terus meskipun rada teletek. Malam semakin larut, semakin malam. Ya, kita akan searching, kita akan berjalan-jalan, melihat-lihat sekitar ya, suasana di tengah malam seperti apa di pos 3 ini ya kawan. Tadi itu ada suara ini mau piye ya? Suaranya mau piye? Krek, tak tahu tapi hewan apa ya? Gak tahu lah. Kalau tadi sore sempat terdengar suara budeng ya, budeng. Tadi belum ada suara-suara yang menganehkan, tidak ada. Nah, kita coba kita berjalan-jalan ke belakang situ ya. Iya dulu ya. Kerak. Nggak tahu ya apa. Tengah malam ini ya. Sudah malam sekali. Itu apa putih-putih dok ya? Apa ya? Pucuk ebung. Oke, kita akan ke sana ya. Coba berjalan ke sini. Bismillahirrahmanirrahim. Ngadeg kabeh ini mengkoro kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Kita balik ya. Bulu-bulu kok ngadeg kabeh. Dah kita balik. Pohon tinggi ya. Ya pohon-pohon yang tinggi. Balik saja. Duduk. Kita ngopi dulu. Masuk kate turu rek. Masuk kate turu. Iya video. Nggak jero ya Azal? Ya, oke siap. Ada mana jero? Gelendang-gelendang.
Mantap sekali. Oh, kita buat api lagi karena dingin sekali tadi malam sampai subuh tadi pun suasananya, suhunya sangat dingin sekali ya. Sambil kita bikin kopi dulu, jangan lupa bawa ini kawan-kawan ya, ini penting sekali ini. Nah, ini fungsinya itu untuk membuat api unggun ya, supaya lebih cepat nanti. Ini kita gunakan ini dengan ini gastot seperti ini. Ini cepat kita ini, api cepat bisa menyala. Sekarang jam berapa ini? Jam 5:12 menit. Oke. Sudah pagi kawan-kawan. Sekarang jam 5:30 ya. Terdengar di bawah situ, area situ, suara budeng. Nah, suara budeng seperti itu. Juga banyak suara burung teledean di sini ya. Teledean yang warnanya biru metalik gitu loh. Alhamdulillah niat kita sudah terlaksana, tertunaikan untuk bermalam di area sini ya. Berjalan dengan sangat baik. Kalau dulu saya pernah mendaki tapi tidak se ekstrim ini. Tidak diserang lintah, tidak ada. Ya mungkin tidak ada, tempatnya itu tidak ada lintah mungkin. Kalau di sini wah ini banyak sekali ini lintahnya ya. Iklan dulu, iklan. Oh, iya. Grendel. Yang merokok jangan lupa bawa rokok kalau hiking. Tuh. Karena untuk mengobati lamuk, nyamuk juga banyak ya. Grendel. Ojo endel jeneng bahasa ya, ojo endel, grendel. Dadi wong ojo endel. Itu suasana di depan kita ya. Jadi kita sedang duduk di depan api unggun. Kemudian ini api unggun. Ini ada celanane mamel. Jadi ya kita dekatkan situ, dekat api unggun supaya kering. Ini baju kita yang satunya agak mamel juga. Ini dekatkan api unggun supaya garing kawan-kawan. Oke, kita akan langsung turun ya. Itu tempat berdirinya tenda kita, pos 3. Langsung kita akan turun. Oke, siap Mas Jar. Bismillahirrahmanirrahim. Tahu saya. Bagus sekali itu
akarnya seperti kayak di. Oke kawan-kawan, kita sekarang perjalanan go home ya, pulang, dan sudah ada di pos 2 Lumpang. Suasananya kabut seperti ini. Ini jarak pandang kita ya sekitar 10 meteran lah. Ini bersama teman kita. Nampaknya sudah agak sayah ini. Lemes. Iya mas, denggule kuat ah? Kuat. Mantap. Jempolnya mas? Sip. Oke. Jadi nggak sampai 1 jam kita turun. Sudah di pos 2. Dari pos 3 ke pos 2. Sedang apa mas? Mas Rizal? Ini membuat pool pada sepatu saya. Poolnya apa? Pool itu Bolongan? Lobang? gigi. Oh gigi. Ini loh. Pada sepatu. Oh ini. Wah, duh, cek apa Karena ini? sepatu ini kan tidak cocok untuk medan pegunungan. Ada sendiri khusus. Berhubung saya pakai sepatu ini ya, saya modif. Oh jadi ini ya penyebabnya sampai kepreset mau ya? Iya, bisa kepreset. Dan bahaya. Dan tadi sudah kepreset apa belum? Sudah, bolak-balik. Piro? Wes bolak-balik. Balik. Mas. Iki anu ya lemas yang dari padas. Dan lama-kelamaan ini wis dadi watu. Ini jurang itu ya, dilihat. Sangat curam sekali. Ya, woi, tekan lho. Tekan. Loh, sitok ngene lho. Ya wis. Lho, lihatin. Jadi ini kawan ya, rinjalin itu seperti ini. Nah, ini sudah kering. Dan yang masih basah itu ngeri sekali, seperti ini. Ini, seperti ini. Ini tajam sekali, rinya itu. Seperti ini ya, ini rinjalin seperti ini. Nah, modelnya segini iki. Lau wincip-wincip, durinya itu loh mengerikan. Yo. Tajam, kemudian juga banyak, satu arah ke arah sana. Kemudian juga kuat. Nah, tajam, kuat sekali ini durinya. Oke, kita langsung turun. Wah, kita merunduk aja. Yes, sebentar lagi kita akan nyampe pos 1 kawan-kawan ya. Waktu naik kan hujan ya. Ketika hujan itu kita ngekam di sini teman-teman. Di area sini nih. Ayo.
Masih ingat ya, kita buat tenda untuk sementara di sini. Kita buat kopi di sini. Mantap. Oke, kita lanjutkan. Telan sikil kayak robot. Melakukan keceng-keceng. Dengkule gak kuat nekuk. Tak wasi kayak robot ya pernah. Melaku kayak robot ngene arek iki. Nekuk gak sepiro kuat wis ada. Melaku nerong zaman munggah. Ini pos 1 itu ada tulisannya itu. Ini tulisannya. Pos 1 Watu Teras Juanda. Banyu sak piro? Ada enggak banyu nisor kono ono. Ngene kandangnya Pak Punok wae. Oke, kita sudah sampai sini ya. Nah, itu kita tadi di atas sana, di atas awan tertutup kabut ya. Pos 3, pos 2 Lumpang, kemudian pos 1 di sini, dan kita sudah berada di sini. Oke, kita lanjutkan perjalanan. Kita sudah sampai sini ya. Nah, ini. Mantap. Kita sudah di bawah ini ya. Di bawahnya pos